So MujinOS is the first AI-native intelligent robot operating system. It is built on core principles like real-time digital twin, motion planning, computer vision, orchestration, and began with just robot picking and automating that life cycle, figuring out how to do the most efficient, the most optimized picking possible with features like multi-picking, computer vision. Nowadays, it has expanded into fleet management, managing fleets of vehicles, with doing order fulfillment, and really connecting all of these different islands of picking together with one mobility solution. And furthermore, as we advance more, we're starting to create components with warehouse execution systems and really start doing the analysis of what it takes to run production. With all of these different components combined in MujinOS. やっぱり今まで無人はですね、この難しい分野のアプリケーションを、かなり高度な、技術で組み上げてですね、お客様に提供するっていうソリューションビジネスですね。つまり私たちが自分たちの技術と製品を使ってインテグレーションしてワンストップでお客様にソリューション全体を提供するっていうビジネスをしてきたんですけども、このビジネス自体はですね、需要も高いと思うんですが、私たちが世界中のお客様に自分たちで行って、全てをインテグレーションしますっていうのは非常に、非現実的ではあります。ですのでこれはさらにスケールさせて、世界中のお客様にこの、自動化のですね、利益を、共有したいと思います。これによってですね、今までは、ロボット専門の SIA でしか、ロボットインテグレーションができなかったっていうのがですね、現場の生産技術の方々やこれからロボット産業に参入していきたいっていうお客様いらっしゃったらですね、皆様にこれ使っていただいて、その結果ですね、さらにリーチできなかったところにもロボットが行き渡るようになりますので、ロボット産業全体のですね、拡大にもつながるだろうというふうに思っております。この今世界中で起こっているこのロボットのすごい大きい投資ブームっていうのがありますけども、これを今だけ見るんじゃなくてですね、この先々も見て長期的に継続的に技術開発をしていかなきゃいけないと。技術者が自分たちの才能をですね、フルに発揮できて、世界中の、良いタレントが無人に来てですね、同じミッションのもと、世界一の技術、そしてプロダクトを作っていく。We finally start getting an industrial robotics platform that is really creating a massive impact in the industry. And the easier that we make it for customers to use, the faster automation systems are going to be deployed into the world. And that's really what Mujin is all about, just speeding up the automation deployments and really changing the world that way.